Happy 2 months, kyang kyang. Happy 2 months, kyang kyang. Happy 2 months, happy 2 months. Tulog pa ang magulang mo. Happy 2 months, baby. Kitang dimple na lumalabas. Ang kyang kyang nang walang leeg. Ang kyang kyang na walang leeg. Ang kyang Galit siya, ano kyang na sinasabi mo daw? walang leeg. Ang kyang kyang na walang leeg. Tinan mo, joke lang. Happy birthday, kyang kyang. Happy birthday, kyang kyang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, kyang kyang. Ay, kinig siya. Happy birthday, kyang kyang. Happy birthday, kyang kyang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, kyang kyang. Yay! Tumas na ang baby! Yay! Yay. Iyak na iyak, bebe, ha? Kakatakot ka kaya umiyak, bebe. Tara! Tara, tayo ka na. Dali! Dali! Alo, tinumi! Shit, mandang! Tayo ka na. Dali! Tinumi! Tinom mo, di talaga sa dili niya. Timaot, bawal ka. Bebe. 2 months ka pa lang, eh. Buti di ka nag-iyak, ha? Di ka na nag-iiyak. Ang batang nakatakot umiyak. Si Kyang Kyang. Kyang Kyang. Ang Kyang. Ano yung ulo mo? Kasi mo. Kyang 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 Kyang. Uy! Ginagawa mo ate? Ha? Ano daw? Buhok? Buhok? Nainis siya sa buhok niya, eh. Kata mo si Happy Kia. birthday, Kyang Kyang. Happy birthday, Kyang Kyang. Happy birthday, happy birthday. Nagre-react talaga yung mata niya, pati kilay, eh. Happy birthday, Kyang Kyang. Tsura. Natutuwa din siya sarili niya. Go, ah. Magpalit-palit ng mukha mo, ha. Emoticon na yan, ha. Opo. Happy birthday, Kyang Kyang. Happy birthday, Kyang Kyang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kyang Kyang. Yay! Ay, baby, wag tan. Happy birthday, Kyang Kyang. Happy birthday, Kyang Kyang. Ang ulo mo lagi nakatagilid. Ta.